Please advise the primary target. Fire in the hole! Grenade straight ahead! Changing magazines! On our six! Roger!作戦は失敗だ。 爆弾が設置された。 敵を全滅させた。 作戦は成功だ。 本部に帰還せよ。 ご苦労だった。 敵を全滅させた。作戦は成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。
Прошу подкрепление для разведки района. Молодец! Понял. Понял. Объявляю благодарность! Понял. Его демет сазада. Сакцен ва секо да. Онбу ни кикан сео. Гокуроу датта. Бросаю гранат! Reload. 作戦は失敗だ。本部に帰還せよ。Противник! Противник! Впереди, враг! Бросаю гранат! Противник! Не могу! Смена магазина! Обнаружен! Понял. Обнаружена взрывчатка! Сакцент вот секунда!